obwiro obu tubwire burungi so ntwenda tubanze tumanye abantu abaribo benyini tumanye ayo barukuruga tumamanye ne barukora. RDC washema Jena Simwe Muhindo nagira ngo amateka agwabe byo kwerinda bikirizineho n'abashubuzi gine kutekwa mu nkora ahabo burungi bw'abashubuzi hamwe n'abantu bona n'ubwire ubuturabikore mu byabiri between ebindi byabiri ebyo kutahamatara agarukumara byabiri ya 1 week okureba ngo bataho bya security bayongera amamani byabiri ka 1 month so byona average litwikirizana ngo within a period of 2 months tuza kuba twakoze rebu polisi koro umwuga gwayo konka n'abashubuzi bitu nabo bakore umwuga gwabo gubashemerire gukora de tukwatanise hamwe security ebone kandi twayihereza obwire bamwe habebembezo mu cyangeki ntibagira ngo kweyongera uko bihenda biragiro n'uburga har bamwe habashubuzi abatari kufayo utireho no mwirimo gurengeserize ombicweke bimwe omutawuni ya Kabohe ati abwikiranje one time ukaposting ham tugwiri tugawushubuzi ngabantu ngomana baza kugira bikisambo yatushakira sente ngani nyanta ko tutakumushubuze umwezi yakwe 2000 nzuturema konka tukajya post yitu hata icyama nayo yanagamba ya patrol ubwo mbage wabisi kuhereza ubujurizi hari buri muntu ari naki umusambo wabera wo bujurizi naye nafe kitusobera itwe twina amateka sometimes tugahenda umuntu tushemerera kumukoma ibiro konka sometimes we go beyond how burungi wecyanga hakuba nitwe turaranga yi umurishema konka muzakuri mukwato muntu n'abantu benyine n'ababembesi bakwenda kujya kwa polisi okujaki okuratira omuntu Sam Orukunda umuhwezi wa RDC ahabwashema nagira ngo bamwe habebembezi umubyanga nabahagire bikorwa ebyo kwatara amateko mu ngaro kandi eki cyongeseriza habuhenda biragiro ekinteko muketantale tukutandika ndakyama Maria because wakachegambera ndiko kutinguja muri mubehera I was there myself ninye na his speech ya government I had to give verbatim wale na jamu ni mubehera aimelotika akwanga abantu matetegereza nabeshemereza bachairman tikwenda mubegi aho mpuje ngo bakutera umatakesi ngoja ngo yumwebebezi otuyambe ka security okukwata criminal kumbota aidinga criminal tubire tubiyani tekateka ngu security eyito itino mu kitweka erije kwashanga twine security yona nabo echo kiza kutandika kora namani kandi kongera bukimwe cyona ekitweta umutabu no mukurengika yongera amani n'abantu bona bitwa begesa abashubuzi pateka amatara abashubuzi abebembezi hamwe n'abatura binamatsiko ngo habaho kwatanisa kurungi hagati y'abantu hamwe n'abyo kwerinda kandi amateka gakatekwa mu nkora ebyo kwerinda umucyangeki nibija kuba birungi urukiko rwahinguza ngo bara zikore kurgashahi nazakasheshe kushyashaha mukaga ezecyo icya kabiri abo kusika capati no kora kurgo mukasheshe kushyashaha 5 ezekiro icya kashatu no kushaba abine companies bakafuna private security guards abarabe mbarinda business zabo kandi nabo no kubarinda icyakana no kushaba abashubuzi kutekaho security rights buri kizimbe cyona isi ubito musiyaho kwateretira muri shema kuko yijana kwa tsamane bintu bya security kandi yatandika nk'iciko ezitererira bonka teka ngo yagumuza munamana buyagira mu yerizo Kabohe ijya kutebekana kandi tugaruka mu teka ko twabetuye Gasha kwa Gerard tuguma muri shema ahabwa Tayari West